Takun belaikan hambai sung tini Katalun ma Komolpur subdivision oro cini takuk Surjomani Dev Borma TUIRPCD Daniel Group ni presiden boni Baba Mia Sarigo o songsar tai ati sujon besa butui sukhai no yakari kelangtarka awan bagai cung tini ambasa di pramathani ungai oro cung mangputui las mangputui nairuk nani bagai paithak nairuk mai chung khailai mangkha main karon oro sini je o takuk pinai boni bahamjak sini Oporna Dev Borma ambasa TWF block ni bo vice president ke sini ani logi tongo tini oro inspectorate level education department ni chairman borom gonang Sondoy Dev Borma tan sini takuk watiro khaifano chung khobor manai kosto mosto sini takuk Surjo Moni Dev Borma ni boni baba langma chumanino paithak nairumung naine bai khailai mangkha chung belai kheno kha kamka karon sini takuk Surjo bo bulan simi agin simi ni chung sini laijak ham kai chungbai communication tongo tai logi song je Oporno bo sini ti pramotha TWF ni ngai ambasa bo belai kheno samu tangai tongo abni bagai chung oro kabang ma sini TWF ro khana tongmani ya wati belai wa mani bagai tai lama belai backward mo Katalut ma Bokro ko Komolpur subdivision an bagai phenen nai marok tabu lama roko phaime ang tongka haipano jong tini zaman sa orop phai paithak boni ma kusui nai bagai phale maka sungno chungbo kaiton thani maduayo kaiton chung suribo je boni besa butui bihik sup jara tongnai rok kaitor brono khapcha maritung tongthong maritung tai je thinai bo sini kaitor kathang bai boni khola pipeline langma kaitor mai morburum burum tongtung abono chung suri